Shiga hpe hkam dat la nga ai tsawra ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. 2023 ning April shata 27 ya shana shiga ni hpe ngai shi Maran Hpraw Mai hte rau shi Christina Ona Dishna tang madun sa wa sa na re. Putau ginra kaw lai wa sai Mat shata htum maga kaw nna myiprap wan dingyang n lu lang ai majaw, mung mare masha ni yak hkak nga ma ai lam ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Putau ginra kata myiprap wan hpe hkawng ya din kalang jaw ai lam gaw nga ai rai tim, hkying hkum hkawng ram nga yang, bai sat kau ya ai hte, ya ten hta wan sa dat n sa dat rai, bat mi hta kalang hkawng lang ram sha sa ai re majaw, myiprap wan lang nna bungli galaw nga ai ni a matu gaw, bungli gan jahkring kau ra ai masa de du nga ai re nga nna ginra masha langai tsun ai re. Ya ten hta myiprap wan dingyang n lu nna, myiprap wan dingyang lang nna bungli galaw ra ai jakrung ni hpe gan pat jahkring kau ai majaw, dai jakrung kaw bungli galaw na kan bau nga ai mung mare masha ni, bungli n lu yak hkak nga ma ai re nga nna mung matut tsun ai kaw na chye lu ai. Putau ginra kata, myiprap wan hpe dingyang jaw ai lam n nga ai rai tim, wan gumhpraw hpe gaw shata shagu dingyang sa bang ra ai hte, wan gumhpraw mung shawoi dingyang lu lang ai shaloi hkan na hta grau law ai nga nna mung tsun ai re. Wan rung ni kawn shanhte Myen hpyen gumshem dap, magam gun ni nga ai shara, ginra balik dap, Myen hpyen dap, tsi rung hte gumhpraw dum hkan gaw 2024 wan lu ai rai nna, mung mare masha ni nga ai shara de gaw, myiprap wan hpe kam yang jaw, n kam yang n jaw re ai lam ni galaw nga ai re lam ginra masha ni matut tsun ai kaw na chye lu ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya mungchying up hkang dap Immigration makan dap kaw nna, woi awn let Sinpraw ginwang ginjaw kata shanu nga ai FOC mungdan kata nga ai maigan masha ni hte seng nna, chye na da ra ai tarawng tara lam ni sang lang hpawng hpe April shata 27 ya shani hkying 10 AM aten hta, Mai Ja Yang Mana Wang, Mungzup Gawknu kaw galaw la lu sai re. Bawngban hpawng hta ginjaw Immigration matsun du, Lat Du Up Jum, Chin Yu La Ring kaw nna Immigration hte FOC tara ni hpe sang lang ai hta mungdan kata nga ai maigan masha hpe mungdan masha byin tai lu na matu FOC langmat lu ra ai lam ya na zawn tsun ai. Anhte FRC ni, kru shi htu kaw na nga prat ai wa ni, nau wa jaw mai, nang kaw nga rai nga sai, rai timung, tara n nga jang gaw, n mai jaw ai rai. Langai hpe sa jaw shut dat jang, nanhte myit dat yang gaw, aloi sha rai nga, anhte immigration sai hku bai nga, langai hpe madi shataw, madi shataw langai ngai la gaw, lawm lu ga ai, tara n nga ai. Lam sat n nga, kaw sa galaw du dan jang, dai wa hpe yu galaw jang, htawra woi mung galaw jaw na re, htawra galaw jaw na re nga jang gaw, taw, ngai ga mungdan na masha ni mung lawm wa na nga ai. Dai jang manghkang hku sai, zang ring, dai zawn byin wa na tsang ai majaw, ndai ya gaw, mungdan masha shatai, tara hte lam san hkang da sai, dai hkrat wa hte nanhte FRC ni hpe gaw, anhte shaga dat sa na, madi shadaw hkrat, nanhte na lam, mi kaw na lam lai wa ai, Inglung su ni, Inglung su gaw, zaw gyat hkring ai, dai ni, myit htu na zawn, na FRC shamat kau sai nga yang mung, nanhte hpe jep yu na, ndai gaw mai chye, nanhte mungdan na masha, wa shaga yang mung, wa ga na nsen lawm nga, dai hku ni hpe anhte FRC galaw jaw mat wa na, FRC lam na wa she, mungdan masha mai tai na, ngu hpe dum ga. Ginjaw up hkang rung DGA sharin shakyang ningtau matsun du, Sara Kaba Shanglawt Dau Hka kaw nna mung, mungdan kata nga maigan masha ni, madu lu tawn da ai lamu ga, htingbut htingra ni hte seng nna, sang lang dan ai hta maigan masha FRC lang ai ni madu ai htingbut htingra ni hpe, tinang mungdan kata shanu nga ai ten, akyu jashawn jai lang lu na aten masat jaw na lam hte, shaning shagu ladaw jat masat la ra na lam tinang lamu ga ni hpe, shap ya ai lam kaga de dut ginlen ya ai lam n galaw lu na nga nna, tarawng tara de seng nna ya na zawn tsun sang lang dan ai. Maigan masha, FRC lang ai masha ni madu da ai dingda htingbut htingra ni hpe, tinang mungdan kata shanu nga ai ten, akyu jashawn jai lang mai ai. Ya du hkra, I FRC nang lamat lang ai masha ni, tinang madu da ai hpungta htinghkut htingra ni hpe, tinang mungdan kata shanu nga ai aten, i akyu jashawn jai mat mai ai. Ndai gaw, ya nanhte FRC lang ai ni madung na gun mat wa na lam re. Akyu jashawn jai lang lu na aten ladaw masat jaw na, ndai hpe anhte hku na masat jaw na re. Shaning shagu ladaw jat masat la ra na, kaga de dut ginlen ai lam n galaw na, tinang a kashu kasha majing tsabyi wunli hkam ni hpe mying galai ap mai ai rai tim, dai kashu kasha ni gaw Wunpawng mungdan kata FRC tara hte maren shanu hkrat wa ai ni rai ra na, tara n shang ai hku dut ginlen ai lam, mying galai madu ai lam, jet chyoi mu yang, dai hpung nta, myi sun hkauna, htinghkut htingra, lamu ga ni hpe, Wunpawng mungdan shanglawt asuya kaw nna zing kau chyalu rai na. Hpawng hta Sinpraw ginwang ginjaw kata na magam gun salang ni hte Sinpraw ginwang ginjaw kata na shanu nga ai mungdan kata nga maigan masha ni marai 30 sa du shang lawm ai hte galaw la lu sai lam, shi sawk Mai Ja Yang Salum tang madun da ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.